Pandangan agama, apabila umu ka 40 thon, akal ka sempurna. Kon geukalon, oh, irhom lé aneuk batée hana iteuli. Kon nyan nyang geukalon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan tinggai di Meuraxa, salah satu pengurus dua periode Tastafi Pidie Jaya. Dan insya Allah periode ukeue lôn ék keu ketua. Terima kasih banyak. Kita yang mendoakan semoga Abu bak neubi rahmat lé Allah dunia dan akhirat. Amin. Bacut lôn, di meuseujid lôn bi masukan keu Abu bacut. Abu revisi bacut tentang umu MPU kabupaten kota, Abu. Di Aceh, nyang kadang-kadang 40 thon barô jeuet keu MPU. Abu peutreun Abu duek rapat keudeh, 30 ka jeuet laju keudeh ju. Karena meunyoe ka 40 ka le that pertimbangan. Rateb ka padub-padub ribée kai gampông, masalah beuôk meuthon-thon han glah ya geubak beuglah. Karena ka tuha geuh le that pertimbangan ni, cruk maté hai geuplueng meuseu. Meunyoe ureuëng muda-muda bacut, cok aju kesimpulan nyoe lagée nyoe takoh garéh, lagée nyoe takoh rupang, lagée nyoe sama-sama tateuh resiko meuseu. Jadi muda itu punya semangat baru. Nyoe meuteun ngon regulasi. Jadi meunyoe bak lôn Abu, Abu pih selaku MPU di Banda Aceh, gitu bandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah umu tentang anggota MPU, baik di pusat, geutanyoe Aceh karena MPU pusat di Aceh, kon MUI. Meunyoe MUI pusat ideh di Jawa, MPU pusat di Aceh. Kalau nyan baru kabupaten kota. Ini keputusan yang menurut tata cara memilih pemimpin dalam agama. Agama mulai Nabi hanjeuet di bawah 40, harus 40 umu, karena pandangan agama apabila umu ka 40 thon akal ka sempurna. Kon geukalon, oh, irhom lé aneuk batée hana iteuli. Kon nyan nyang geukalon. Sempurna akal. Meunyoe gohlom 40 gohlom sempurna akal, mungkin akal masih dikuasai oleh nafsu. Nyan ghaliban, kon musti lagée nyan, kebanyakan lagée nyan. Demikian.